You who is tired est chargé. and is overcharged, Je vous donnerai du repos. I will give you rest. Quand il dit venez à moi, When he says come to me, quand il dit venez à moi, when he says come to come me, brother. Quand il dit venez à moi, when he says come to come me, brother, come. Quand il dit venez à moi, when he says come to me, quand il dit venez à moi, when he says come to me, de l'autre c'est come to me. Quand il dit venez à moi, when he says come to me, Jésus vient, je viens à Jésus. I come to Il dit Jesus. venez à moi. He says come to me. Vous qui êtes fatigués You who is tired et chargés, and overcharged, je vous donnerai du repos. I will give you rest. Il dit, He says, vous qui êtes fatigués you who is tired et chargés. and overcharged. Ah, j'étais comme ça. I was like this. J'étais comme ça. I was like this. J'étais comme ça. I was like this. Quand je viens à Christ, When I come to Christ, j'étais courbé à cause de problèmes. I was banned because of problems. Ce document, These documents, ce problème de l'Afrique du Sud, the problem of South Africa, me donne l'envie de me disparaître. makes me want to disappear. Le problème de ma famille The problem of my family me donne l'envie de me disparaître. makes me feel like disappearing. Seigneur, je viens à toi. Lord, I come to you. Et Seigneur, j'obéis à ta parole. You say, Lord, I obey to your word. J'obéis à ta parole. I obey to your word. Je viens à toi. I come to you. Prends ma charge. Take my charge. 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 Je peux marcher maintenant. I can walk like this now. Je peux marcher. I can walk. Je peux marcher. I can walk. Je peux marcher. I can walk. Maintenant, je peux marcher. Now I can walk. Maintenant, je peux marcher. Now I can walk. Maintenant, je peux marcher. Now I can walk. Pourquoi je peux marcher? Why can I walk? Je pensais que quelqu'un allait acclamer. Can someone clap for this? Je pensais que quelqu'un allait acclamer. Am I speaking to somebody this morning? Je pensais que quelqu'un allait acclamer. Was someone gonna? Toi. It's you. Seigneur, You say, Lord, si tu me donnes pas le visa, don't give me a visa. c'est toi. It's you. Seigneur, You say, Lord, si je ne paye pas de maison, if I don't pay for the c'est house, toi. it is you. Natiki nyonso I leave all epai na yo. to you. Natiki nyonso I leave everything epai na yo. to you. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Seigneur, You say, Lord, nyonso epai na yo. all to you. Alléluia. Amen. Maintenant, Now, il y avait quelqu'un there was somebody qui roulait who was driving sur la route. on the road. Elle voit une femme qui avait un sac sur la tête. He saw a woman carrying a bag on the head. Elle voit une femme qui avait un sac sur la tête. He saw a woman carrying a bag on the head. Cet homme s'arrête. This man stops. Il se dit, je dois aider cette He says, I femme. must help this woman. Non, elle fait une longue route She's going to go a long journey. A long avec ce road sac sur la tête. with this bag on the Je head. dois aider. I have to help On her. dit, maman, entrez. Say, mother, come inside. Maman, entrez. Mother, come inside. La dame entre dans la The voiture. woman comes into the car, Elle entre dans la voiture. enters the car. Au lieu de laisser son sac sur le siège. Instead of putting the bag on the chair, On the seat. on the car seat. On the seat. Yeah. On the seat. Elle avait toujours sa charge. She kept the load on her, Malgré elle était dans la voiture. despite being inside the car. Elle dit, papa, Says, Papa, tu es même mon caca. let me just carry this thing. Tu es même mon caca. Let me just carry it. Non! No. Elle devait que se décharger. She had to discharge herself. Elle devait que se décharger. She had to discharge Parce herself. qu'il y avait une aide Because déjà. there was already help available. Quand tu es à l'église, When you're inside church, c'est ça le problème avec beaucoup de gens. that's the problem with many people. C'est ça le problème avec beaucoup de gens. That's the problem with many people. Malgré la parole entendue à l'église, Despite you hear the word in the church, tu ne veux pas toujours croire. you still want to believe. Non, tu dis non, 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 non. You say no, no, no. Attends, c'est là qu'on dit, ma. Even if Il believe, faut plus penser à kanisa mingi. I must think a lot of Le them. problème avec beaucoup de gens, The problem with many ils people, ne veulent pas s'abandonner dans la main de la foi. they don't want to give themselves into the hands of faith. Abandonnez vos problèmes. Abandon your problems. Déposez vos problèmes Put your problems dans une main appelée la foi. in the hand called Je faith. dis que la foi conduit.
I say faith leads. Que la foi conduise. May faith leads. Que la foi conduise mes études. May faith lead my Que la studies. foi conduise mon May futur. faith lead my Que future. la foi conduise mon avenir. May faith lead my Que future. la foi conduise notre May église. faith lead our Que la church. foi conduise mes parents. May faith lead my Le parents. problème avec beaucoup de gens, The problem with many people, pendant que tu es là, while you are here, pendant que vous êtes là while assis, you are here sitting down, il y a beaucoup de gens there's many qui people ont encore des sacs sur la who tête. still have burdens on their head. Ils ont encore des sacs sur la They still tête. have charge on their head. Malgré la parole du Seigneur, Despite the word tu of the te Lord, soulages you pas. don't get Tu relief. n'as pas de You soulagement have no relief. parce que tu as encore de Because you still have charge. charge on Tu as you. encore de sacs sur la, You still have sur la tête. charge on your head. Non, dépose tes sacs. No, drop your bags. Dépose ta charge. Drop your charge. Mets-les de côté. Put aside. Laisse Jésus. Leave Jesus. Laisse Jésus. Let Jesus. Laisse Jésus. Let Jesus. Laissez Jésus. Leave Jesus. Portez vos péchés. C'est le temps de prière. It's time to pray. C'est le temps de prière. It's time to pray. Jesus. Father, we cry unto you. We cry unto you. We cry unto you. We cry unto you, Jesus. Jesus. Have mercy, have mercy, have mercy, O Lord. Elekinga maye esalinga koga aina kende ko wapi nazongi naliziba elekinga mayele esalinga koga Kanga ngai nakende ko wapi nazongi naliziba esika nazwaka makasi esika nga nazongaka sika kanga ekuke ya satana na bomona etelema nalonga Zambe ya Jone nalonga. Est-ce qu'on peut chanter? Nalonga, nalonga, nalole, nalonga, ngai nalonga, nalonga, Zambe nalole, nalonga, bitumole kelinga yo, nalonga, Zambe nalole, nalonga, wo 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 wo, salonga nalonga, ngai nalonga, oh salonga nalonga, Zambe nalole, nalonga, esi la boyete. Et si la boété, et si la boété, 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 balonganga ite, balonganga ite, balonganga ite, balonganga ite, nakwea na sete, nakwea na sete, nakwea na sete, aye, Yesu nakwea na sete, nakwea na sete, sete, sete.
nakufa boye te nanu namona te bilaka na ngai Yesu esila boye te nanu nasimba to yanga bilaka Nzambe na moko yo Yesu nakufa boye te nanu namema mwana te na maboko na ngai Yesu esila boye te nanu nasimba mbongo te na vila ngai naza kosenga loboko na yo sala na ngai balimite Yesu ekreya makambo ebongwama ebongo na nalonga Nzambe ya jone nalonga salonga ilalonga nalonga salonga nalonga nalonga Yesu bikamwa Nzambe nalola bikamwa Yesu bikamwa Nzambe nalola bikamwa salaka bikamwa nalola bikamwa Yesu nabota Nzambe nalota nalingi namema mwana Yesu nabota Nzambe nabota sala ngai nabota Nzambe nabota nabota Nzambe nabota bikamwa Nzambe namose bikamwa bazali se kozelanga na kweyala se bazali se kozelanga na kwena se na mboko yo bazolinga baétranger basila kondimango te salaka bikamwa Yesu bikamwa Nzambe oyo tutine mosika Nzambe oyo tutine mosika na babushi maye na bakishasa Nzambe oyo tutine mosika na banubumbashi na bakamina Nzambe oyo tutine mosika na bazamba na bamilie ya mabe Nzambe oyo tutine mosika Nzambe oyo tutine mosika ebongo abanda ndenini Nzambe oyo tutine mosika. Oh Jésus, Seigneur, fais quelque chose ce matin. Nous croyons qu'à toi, nous croyons qu'à toi.
mitema na biso esopami kana kwende na yo liboso na yo. Bisika bingo batuto suki yo nde Nzambe okutaka esika wana. Nzambe oyo, Nzambe oyo, chamchamu yangu, chamchamu yangu, chamchamu yangu. Est-ce qu'on peut chanter chamchamu? Chamchamu yangu, chamchamu yangu, chamchamu yangu mie, chamchamu yangu. Wenjo Bwana yangu mie, chamchamu yangu. Wenjo Bwana yangu mie, chamchamu yangu. Baba wa yatima ni wewe Yesu, chamchamu yangu. Chamchamu yangu, sina mwingine. Chamchamu yangu, sina la kwa kwenda Baba. Chamchamu yangu, wenjo nguvu yangu ya mwisho. Chamchamu yangu, wenjo minaminia. Chamchamu yangu, wenjo minangalia yo. Chamchamu yangu, usinitupe. Est-ce que tu peux prier? Est-ce que tu peux prier? Est-ce que tu peux prier là où tu es? Est-ce que tu peux prier? Sina la mwingine Baba, paka weye, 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 weye. Gauchers. L'essentiel, comme on a comme maman, comme on a comme maman, kuna la lola. Hallelujah. Let your living water flow from my soul. Let your Holy Spirit come and take control. Every situation that is trouble, Lord, my mind, all my cares and burdens unto you are all my cares and burdens unto you are Jesus, Jesus, Jesus. Come on, say, oh God, the name of Jesus, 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 Jesus. Come on, call the name of Jesus, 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 Jesus. Oh, call the name of Father, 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 Father. Bring your offering.
this is the time of our offering. May we rise and offer to our Lord Jesus. We call the Father. We say Father, Father. Oh, to the name of Father. Every Father. Of Spirit, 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 Spirit. Oh, we call the name of Father, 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 Father. Father, oh, the name of Jesus, Jesus, we call you Jesus, we call you Jesus, I put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for you and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. I put you in front of my melody. You are all, you are all that matters. You are all. I'll make room for two. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all. Come on. You are all. Seigneur, bénis l'offrande de ton peuple. Bless your people's offering. Bénis l'offrande de ton peuple. Bless your people's offerings. Bénis les finances de ton peuple. Bless your people's finances. Bénis les finances de chaque individu, de chaque famille. Bless each person, each family's finances. Merci pour ce que nous avions amené dans ta maison. Thank you for what you brought into your house. Bénis les finances de cette église. Bless these church finances. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus Christ. Comble ton peuple de bien. Comble ton peuple de bien. Give your people good things. Que la sécheresse ne soit pas comptée parmi ton peuple. May there be no dryness amongst your people. Que la sécheresse soit ôtée loin de ton peuple, loin de leurs finances. May dryness be far away from your people, far from their finances. Que la pluie puisse tomber. May the rain fall.
dans leurs finances, in our finances, dans nos finances, in our finances, dans les finances de l'église, in the church finances, dans les finances de nos familles, in our family's finances, au nom de Jésus. in the name of Jesus. Merci pour ton peuple qui est présent devant Thank you for toi ce everybody, matin. people who are here this morning before you this Alors que nous morning. voulons quitter ce lieu, Seigneur, As you want to leave this place, O Lord, marche avec tout un chacun et chacune. work with each person. Que ce mois soit béni, May this be a blessed month. que cette semaine soit bénie. May this week be blessed. Donne la bonne santé à ton peuple, Give good health to your people, l'intelligence, intelligence, la sagesse. wisdom. Nous prions pour nos enfants pendant ces examens. We're praying for our kids during this exam period. Nous prions pour les enfants durant ces examens, durant ce temps des examens. We're praying for our kids during the time of Père, exams. donne l'intelligence à tous nos jeunes, nos enfants à l'école, Father, give our kids intelligence at à school, l'université, at university, au collège. at college. Donne le succès, Give them success. donne la réussite. Give success. Bénis ton église. Bénis ton église. Bless your church. Bénis cette église. Bless this church. Bénis ceux-là qui nous suivent par la télévision, Bless the ones things on television, par les réseaux sociaux. on social media. Qu'ils soient bénis là où ils sont. May they be blessed where they are. Qu'ils soient bénis. Qu'ils soient visités là où ils sont. May they be visited where they are. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Nous bénissons cette semaine. We bless this Et week. ton peuple dit And the people say, Amen. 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 Amen.